Na·songna dal·e anga angni withdraw ka·gipakosan mesokatna am·enga. Anga Dital apps-niko free invest ka·ja anga, indin free on·gipako anga withdraw ka·ahamo. Register account na·songna free man·a. Anga angni video upload ka·giparang donga, na·song iniko link-ko man·gen, na·song iniko niemingna link-ko ka·na gita man·gen. Dital apps-niko sandimna video-niko check ka·e. Anga downline taria. Downline taria angade angni abiniko, angni ainiko. Lekin angade phone number mangmangko am·emina, an·tangan password dona. Phone number-kora lekkao see donemina, ikon gapate login ka·rongade salantin login ka·e claim ka·amo. Dakemina an·tangni downline-ko tarina man·aia. Na·song inikoba withdraw ka·na man·aigen. Lekin an·tangni link-niko WhatsApp-rang gita sakgipinrangna link ka·atgen. Iniko nangade register dakemingna register ka·aigen. Sakgipinni phone number-ko gapatgen. Nikode OTP mangmangkosa nangaia, OTP man·jokode register ka·na man·aijok. Na·song dake an·tangni downline tarina man·aigen. An·tangni ripengskarangkoba ong·aia mo. OTP nangna watatpine angade dakgipa ka·na am·engachim, ine dakgipana, nimina. Ja·mano nangna anga recharge ka·e on·atgen, nimirangade maibataia ripengrangkoba. Nirang tariataia mo. Basakobade na·a jakkalna skangode ka·bo anga on·atnaha da·ode nimina. Nigrang on·ataiade. Indi na·songde dake dakna man·gen, angni balance da·o 29-sanjok. Free invest ka·ja anga, tangka gongsaba on·ja. Lekin bisong company-ni on·gipako anga withdraw ka·aha. Na·songna mesokatgen da·o. Na·song niangaibo. Da·o angni balance 29-san mo. Anga invest ka·ode 29 angna batgenchim. Anga invest ka·ja. Dake nia, man·ama man·ja. Indiba man·bebea. Dal napaha mijal anga maiba withdraw ka·ata. Indiba direct napja. Salsa walsa nangamo. Sengna nanga. Ige na·songna anga angni withdraw ka·gipako mesokatnamo da·o. Na·song anga video-ko on·atgen description box-o iniko na·song iangemina na·song ia ino register ka·ena man·gen. Da·ode anga ia nibo ia 16 tariko anga withdraw ka·a. 300 success ong·aha. Ian skanggipa. Anga ian skanggipa withdraw ka·a. Aro dongkuja. Da·o skanggipa ian withdraw ka·e nichenggipa angni. Uan napa. Napam napja anga check ka·e nia. Man·a na·songba ka·na man·gen. Withdraw ka·na man·aigen. Na·song ka·bo. Indiba invest ka·nabe. Invest ka·oba na·song ska. Indiba invest ka·na nanggijan free man·aimo. Free man·aia. Na·song nibo ia. Zoom ka·e mesokatjajok. 2022, ja 8, 16 tarikomo. 10 bajio anga withdraw ka·a. Success ong·a, 300. Napjok angni bank-o. Na·song dake dakna man·aigen. Da·ode skangpina 300-oni withdraw ka·na man·gen. Gnigipode 500-onisa ong·aijok. Gittamgipode 1000 withdraw ka·na nangaijok. Nikimna na·song dakna man·gen. Anga iani video-ko anga detail-e skiaha. Uano na·song video-ko check ka·bo. Na·song join ka·na skangode, register ka·na skangode. Free na·song invest ka·na nangjawa. Tangka nangjawa. Din free na·a downline on·jaoba na·a, jasaode na·a, 300-ko na·a withdraw ka·rikna man·aigen. Ia altu ablongen. Isan dal·ni video-de, na·songna anga iakosan dake mesokata mo. Na·song mitamrang withdraw ka·e mesokatbo nimina aganani giminsa anga ia video-ko tariata. Na·song ka·na skangode, na·songna description-o anga video-ko link on·atgen. Ia video-o na·song, ia video-ni description-o na·song link-ko man·skagen, register ka·na. Nisoenggipa sakantikon mitela, pilakkon, bye bye.